Wadidaw, lihat teman-teman. Wow, di sini ada tumpukan mainan berlumpur lagi teman-teman. Wow, wis, sangat berlumpur. Wow, ini perlu kita bersihkan teman-teman. Ayo teman-teman, kita kumpulkan semua mainan berlumpurnya ya. Nah, kita kumpulkan di wadah sini teman-teman. Wadidaw, ada mainan apa aja ini? Widih, mainan mobil-mobilan. Wah, mantap. Kotor berlumpur. Widih. Wow. Wis. Wah, ini mobil apa ya teman-teman? Hehehe. Kita kumpulkan, setelah ini kita bersihkan. Wah, ada mainan pesawat. Oke, mantul teman-teman. Wih, ini. Wow. Oke, apaan ini? Wah, ada kakinya. Wih, apa ya? Oke, terakhir. Nah teman-teman, semua mainan berlumpurnya sudah terkumpul semua. Sekarang ayo kita bersihkan. Let's go. Nah teman-teman, mainan berlumpurnya kita bersihkan di sini ya. Wow, langsung saja kita bersihkan. Wah, mainan apa ini? Widih. Bersihkan. Wadidaw, ternyata ini kereta api Go-Go Carless. Wah, kereta api monster. Widih, oke, mantap. Sini nih. Wihihi, ada mobil truk oleng teman-teman. Wow, ini keren sekali ya. Oke, lanjut kita bersihkan ini. Widih, di sini ada forklift. Wow, keren. Oke, bersihkan ini. Nah, yang ini tank baja militer teman-teman. Wow, mantap. Oke, sini nih. Wehehe, di sini ada mobil bus telolet. Wah, mantap. Oke, lanjut kita bersihkan ini teman-teman. Wah, yang ini palutor. Wah, mantap. Oke, ini superhero ya. Nah, kita bersihkan ini. Widih, lihat teman-teman, di sini ada pesawat Airbus. Wah. Wah, pesawat penumpang. Mantap. Oke, sini nih. Nah, teman-teman, yang ini truk tangki. Wah, mantul. Oke, sini nih ya. Hehehe, ada mobil balap teman-teman. Wah, mantap. Nice. Scan ini. Wadidaw, yang ini singa. Wah, singa si Raja Rimba. Oke. Nah, ini mainan apa teman-teman? Lihat, di sini ada kailnya. Oke, kita bersihkan. Widih, ternyata ini crawler keren teman-teman. Wah, kendaraan konstruksi ya, mantap. Oke, lanjut kita bersihkan ini. Nah teman-teman, yang ini truk molen.
Wow, mantap. Oke. Lanjut, kita bersihkan ini. Wih, ada mobil traktor. Wow, mantap. Oke, bersihkan ini ya. Wehehe, yang ini school bus. Wah, mantap. Oke, unik sekali mainannya. Nah, kita bersihkan yang besar ini teman-teman. Wadidaw, ini mobil dump truk pasir. Wow, keren. Oke, bersihkan ini. Wah, lihat teman-teman, ada anomali Assassino Cappuccino. Wah, mantap. Sini, apa ini? Wah, ternyata ini kereta api cepat. Wow. Wow, keren teman-teman. Oke, terakhir ya. Widih, di sini ada mainan tebak-tebakan. Wah, mantap. Oke teman-teman, semua mainan bloopernya sudah kita bersihkan semua. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.